Ziɣ netta teggʷa-t g ijj n ubrid wa ihwin ca amarzuq. Zi barra itban-d kurci mliḥ deg uvilaj n Temrabeṭ n Wuẓẓu. Twariɣ wa da ḥedd deg umcan-a, ɣa necc d cek. Allah yejɛel lbaraka. Min ɣa deg-s iwdan? Jad rxaḍir qa yemmut meskin. Allah yerḥmu. Nɣin-t uḍɛa Ṛebbi niɣ lla? Marzuq, xzar mamec ɣa tegged ad teksed lintiqal. Niɣ min din jar-aneɣ, a xas nṣaǧ ṣalat ljanaza. Sidi inac a sidi tibratin wa nent-yarẓem ura d ijj. Arami wcint iraǧ-nsent. Ma ɣa wi yeǧǧan d lmudir, ma d cek ma d netta. I lqanun tettut niɣ? Lqanun? Tamɣart ma yetḥekkamen ɣ necc? Lqanun d necnin, a lmudir. Mda c-ttas temɣart-nec? Tamɣart-inu? Ad taf ad as-ccant tudrin ixef ɛezzuɣ. Mkur taddart ad c-ticc 50 frank. Wah, wah. Ay amur, ay nneɣ, bu tiraxi ḥmamiyen. Azuɣ ac-tefkaɣ belli wa d rkampu. Wa ǧi bu tandint. Danita tamɣart ɣas rewqa-nnes. Tamɣart tus-d ɣer lidara. Wah, maca bra lexbar n waryaz-nnes. Wa mamec igga waryaz-a ɛad. Leɛṣab n ddunect marra munent dayes. Tazwat tefsed tterbiya-nneɣ. Ad tfelsed timɣarin ɣer lɛiyadu billah. اللهم إن هذا منكر. اللهم إن هذا منكر. Necc wa xam-n-beddreɣ ci. Wa ɛemmas a xam-n-beddreɣ. D necc i ibeddren. Qa kenniw wa din bu ca n cciṭan i kenniw yiwḍen. Ssneɣ xawem kulci. Qa kenniw feḍḥeɣ ijjen ijjen. G marra min texsem. Imu da s-traqid timessi ak mmi-s n Lḥajj unitiri n Guliman? D manaya zi tuɣa ggwdeɣ ɣer Lḥajj. Teggwded? Ma ɣa wen-nini tacani teggwed? Wis tnin la ɣas aryaz. Uɛad tijda ssmat-nneɣ. Ma nniɣ-ac mermi qa tader xedmet n ccwal iruḥ. Allah ya Marwa, ssat ula d ḥama yaẓiɣ aca ǧǧif.